Jennifer Lopez i Jennifer Garner jednocześnie dla Bena przybyli z dziećmi na występ 14-letniej Serafiny, zdjęcia. Jennifer Lopez i Ben Affleck ponad dwie dekady temu tworzyli jedna z gorętszych par show biznesu. Ich uczucie narodziło się na planie filmowym, a zakochani mieli wobec siebie poważne plany. Ku zaskoczeniu fanów, w 2004 roku miłość nasilenka Afflecka i Lopez dobiegła końca. A celebryci znaleźli pocieszenie w ramionach innych osób. Ben związał się ze znana aktorka Jennifer Garner. Para stanęła na ślubnym kobiercu już w 2005 roku, a owocem ich miłości jest trójka pociech. 17-letnia Violet, 14-letnia Serafina i 10-letni Samuel. Niestety szczęście Bena i Jennifer nie trwało wiecznie, w 2018 oficjalnie zakończyło się ich 13-letnie małżeństwo. Interesującym zwrotem akcji okazał się wielki powrót Bennifer, ale tej pierwszej. Plotki o ponownym romansie Lopez i Afflecka pojawiły się w 2021 roku. Medialne doniesienia szybko okazały się prawda. A latem 2022 roku JLO i Ben, jej chłopak sprzed lat, stanęli na ślubnym kobiercu. Tym sposobem wesoła gromadka Afflecka powiększyła się o 14-letnie bliźnięta Lopez poprzedniego małżeństwa. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Od czasu rozstania Bena Afflecka i Jennifer Garner wydarzyło się naprawdę sporo. Co jakiś czas w mediach głośno było na temat sprzeczek między byłymi małżonkami. Nie zabrakło też skazliwego komentarza od Garner, która stwierdziła, że cieszy ją ślub eksa z jej imienniczka. Bo pozbyła się czwartego dziecka. Zdaje się, że relacje w rozbitej rodzinie uległy delikatnemu polepszeniu. W ostatnią niedzielę Ben Affleck, jego była oraz obecna żona, a także pięcioro dzieci aktora pojawili się razem na występie 14-letniej Serafiny. Jennifer Garner cieszy się z małżeństwa Bena Afflecka z Jennifer Lopez. Jest zachwycona, że pozbyła się czwartego dziecka. Paparazzi przylpali bliskich Bena w Kalifornii, gdy licznie przybywali na występ jego córki. Lopez i 14-letnia Emmy kroczyli na występ Serafiny w towarzystwie Afflecka. Z kolei Garner wysiadła z samochodu z dwójką swoich dzieci. JLO miała na sobie charakterystyczne jeansowe dzwony, zielony golf oraz tweedową marynarkę Chanel. Ben przyodział ciemne spodnie i czarne koszule, na które zarzucił szary płaszczyk. Jennifer Garner postawiła casualowy look, do klasycznych, podwiniętych jeansów dobrała szary golf i ciepła kurtkę. Mimo, zamieszana rodzina nie zdecydowała się na interakcję przed salą w Santa Monica. Można się spodziewać, że jej w środku wspólnie dopingowali występująca Serafinę.